Oli või? Kes viimast Õhtulehe artiklit luges? Paanu Saarjana? Ikka kõige lugenud. Okay. On päris huvitav koht, väga hea, sest mina olen nagu siis 14 aastat olnud sellisel tugeval enesearengu teekonnal. Elu ise lükkas mind sellesse, 2009 siis minu maailm pöördus kõik pea peale, nii finantsiliselt kui eraelus, kui emotsionaaltasandil, kõik korraga juhtus. Ja ma olin sellel ajal hästi tugevalt seotud kinnisvaraga. Enne seda olen olnud ka väga pikalt Rõivaäris. Mul on hea meel näha siis Maret, kes on minu kunagine ka siis koostööpartner olnud ja nii äge, et nüüd kohata selliseid toredaid vangututtavaid, kellega kunagi väga äge koostöö on olnud. Ja hästi tore oli neid uusi trende ja taaskasutust näha. Mul see on ka taaskasutust kasutatud. Just hiljuti leidsin seal minu üks lemmik need taaskasutuskoostööst Rotermannis. On vaja? Rotermannis aga pood, mulle seal väga meeldib käia ja leida seal selliseid huvitavaid asju. Ja siis minu siis ainukeseks väljapääsuks oli hakata iseendaga tegelema, enda sisse vaatama, sest et ma sain aru, et käies kõik siis ka perearstid ja psühholoogid ja kõik võimalikud kohad läbi, et enamus ikkagi andsid mulle neid antidepressante ja keegi ei öelnud, mis lahendus on. Kõik nagu ütlesid, see leevendab, ma ütlesin, kas ta lahendab ära ka. Kõik ütlesid, no justkui nagu lahendab, aga garantiid ei anna. Ja siis ma hakkasin ise tundma, et ma küll tarbisin antidepressante, mis on alati õigel ajal, õiges kohas, on nad väga olulised ja võtavad ikkagi hormonaalselt meil selle kõige hullema nii-öelda pinge maha, aga nad ei ole nagu selles mõttes lõpuni jätkusuutlikud, vaid hakkavad tegelikult alla suruma meie emotsioone. Ja ma nüüd tänaseks olen nii palju iseenda sisemaailmaga tööd teinud, käinud erinevates maailma nurkades, iseennast otsimas, proovinud erinevaid kõikvõimalikke praktikaid, teraapiaid ja kõike võimalikke, et saada lõpuks kätte see võti, et kuidas siis päriselt me saame ennast paremasse kohta ja kas te olete nõus sellega, et kui te olete ennast, nagu näiteks mõni hommiku vaatate peeglist ja te olete heas enesetundes ja siis te ju näete, kui palju rohkem te ise endale meeldite, kes on sellega nõus? No on ju, enamus, väga hea, sest tegelikult see nii ju ongi, et kui kui tugevalt, ja ma olengi sellest aru saanud, kui tugevalt tegelikult on meie välimus, meie enesega rahulolu ja ka hormonaalne muutus seotud meie sisemaailmaga. Ja tänaseks ma siis olen ise nüüd juba nii-öelda tegelenud inimestega üks nagu päris tugeval tasandil 6 aastat või 7 aastat isegi juba nagu pakkunud ka nagu siis teraapiaid ja kehatööd. Tegelen ka siukse asjaga nagu kehamälu. Ma ennem ise ka sellesse ei uskunud, et kehal on ka mälu. Mitte ainult siin ei ole mälu, vaid meie lihastes on ka mälu, mis jätab meisse väga tugeva alateadliku hoidmise. Palju teist üldse teavad, mis asi on alateadvus, kes on kuulnud siukest sõna? Palju te usute ka või, et on olemas siuke asi? Et justkui vaatad, et nagu mingites situatsioonides, et tahaks käituda on ju niimoodi, aga millegi pärast käituda hoopis teistmoodi on ju. Et nagu hing või süda ütleb, et tahaks nii teha, aga siis valid hoopis siukse tee, et lähed hoopis niimoodi, on ju. Ei käitu üldse niimoodi, nagu sa tegelikult tunned, vaid käitud mõistuse põhiselt. Ja see ongi see üks hästi tugevaid ka tihti meie enda keha nii-öelda pingesse viivaid asju,
et meil on siin allkihtidena, igal ühel on tekkinud elu jooksul traumasid ja kui sa veel ka iseendaga tegelema hakkad, siis sa hakkad nagu märkama ja nägema seda, kui palju sa oled enda sisse võtnud oma vanemate käitumismustreid. Et kuidas see salvestus käib, et see on, kõik olete kuulnud Pavlovi efektist, on ju. Kuidas, kui mingi kordus sulle anda, siis sul jääb see sisse ja sul hakkab see enda sees nii, et sa ise ei ole sellest teadlik, aga mingi hetk käitud samamoodi või kasutad isegi samu sõnu ja teed täpselt niimoodi, nagu su vanemad on. Ja kõige huvitavam on, et sealt veel edasi minna, siis näed, et ohoh, vanavanematel on ka samasugused mustrid. Nagu, kuidas see jada läheb, aga see ei olegi üldse oluline, et see jada võib väga-väga kaugele ulatuda. Üks on nüüd energia. Ja nüüd on see huvitav asi, millest tegelikult hästi vähe räägitakse, aga me kõik tegelikult koosnemegi energiast, et kui meid nüüd ka panna luubi alla, mingi megamikroskoobi alla, siis lõpuks meie see siuke tugev, tihe kehaline olemine, mida me igaüks omame oma keha näol, tegelikult kaob. Tekib lõputus. Ja see ongi nüüd see raadiosagedus, eks te olete tundnud ka seda, et tavaliselt mis tunne vaata on, et kui käite kinos näiteks ja vaatate mingit filmi, mis on hästi mõnikord hästi tore, armas, jätab siukse hea emotsiooni, millise enesetundega te sealt tulete, on ju. Ja siis lähete mingid õudukat vaatama, kus ainult mingi möll käib, tapmine käib, pead lendavad, veri lendab, on ju, mis on üsna tavapäraseks saanud praeguses maailmas, siis millise tundega te sealt välja tulete, on ju. Tunnete vihased, nagu ärevad, hirmud täis ja kuidas see mõjub. Ja samamoodi nüüd on energiaga ka, et millises väljas me viibime esiteks, hästi oluline. Ja tihti ka, et minu töös, et mu naine ka tegeleb nagu ka siis niisuguse sisemiste rännaku teraapiatega ja üsna tihti, eriti lastega. Ja vaata, kus hakkab see jada hakkab pihta, tuuakse nagu lapsi teraapiasse, et laps on ärev, laps taob kuskil lasteaias või koolis, tekitab mingeid probleeme kõikidele. Aga tegelikult on probleem hoopis nagu vanemates endas on ärevus, endas on siuke ebamugavus sees, mida nad ei oska ka väljendada, sest seda ei õpetata kuskil. Seda mitte kuskil ei õpetata, et tunded tuleb ära tunda. Nüüd on see huvitav koht, vaata, kus see sisemine ilu hakkab ka välja tulema, muutuma. Ma näen seda iga päev oma töös, kui lahendada ära inimese sees mõni raske tunne, mida ta on hoidnud alateadlikult väga pikalt enda sees. Ja mis te arvate, kuhu see jääb? See jääb ju kõik meisse ja mis me selleks tegema peame, kui me sellega tegeleda ei taha, aga ta on meis olemas. Mida me siis teeme? Me surume ju tegelikult selle kõik enda kehasse, lihastesse. Ma arvan, et eks kõik olete ju tundnud ka seda, et mida vanemaks saame, seda rohkem hommikuti hakkame tundma, kui hommikuti üles tõused, siis tunned, et nagu, justkui oleks jõusaalis või oleks mingi tugeva trenni teinud vahest lihtsalt. Tunnete, olete kogenud seda. Ja kui te hakkate nüüd märkama, et mis sellele eelneval päeval tegelikult emotsionaalselt toimus, hakkate lähelepanu lihtsalt pöörama, milliseid mõtteid te mõtlesite, mis teid ümbritses, kuidas teiega käituti ja nii edasi, siis näete varsti, kui suur seos sellel kõigel on teie keha tundmisega. Et see on ka nagu hästi põnev koht ja lihase või keha valu ei ole mitte midagi muud kui emotsionaalne valu tegelikult seal sees. Kes usub sellesse? Usute kõik, et see kehaline valu on tegelikult emotsionaalne valu. Ma ise teen ju niisugust nagu sidekoe teraapiat, ise ka kunagi, kui esimest korda kogesin seda. See on nüüd niisugune teraapia, et sa liigud keha peal, et sidekude on nüüd niisugune võrgustik meie naha ja lihaste vahel, mis on hästi tugevalt seotud närvisüsteemiga. See on nüüd nagu justkui niisugune
sooja võrkpesu paned endale selga, siis samasugune võrgustik. Ja nüüd, kui me mida emotsionaalsemat elu me elame ja mida vähem me väljendame, seda rohkem hakkab liimi tekkima naha ja lihaste vahele. Ja just kui see nahk ja lihased liimuvad kokku ja me nahk ei liigu enam ja see närvisüsteem läheb aina rohkem pingesse läbi selle. Ja nüüd, ma ei tea, kas keegi on, ütleme, et Hiina meditsiinis kasutatakse hästi palju seda, et selja pealt tõstetakse nahka, olete kogenud keegi, et nagu luust selgroog pannakse paika niimoodi, et räti vahele võetakse su nahk ja niimoodi tõstetakse. Olete kogenud keegi ja? Olete? Kuidas oli? Mugav või nii ja naa? Aga see hetk oli valus. Aga tegelikult, kui sa nagu tegeled oma kehaga, kui sa vabastad emotsioone, siis see muutub mõnuks. No see on nagu, päriselt sa saadki nagu naha nagu täiesti lahti ja see ei ole valus. Aga minu töös ma ei tõsta isegi, ma võtan lihtsalt näppude vahele ja inimesed röögivad juba. Nii ebamugav on. Aga nüüd, mis siis juhtus ka, et see siuke aeglane liikumine ja sa hakkad nagu venitama, see ongi see venitus, ütleme, vaata, kui sa nagu liigud hästi rahulikult, aga samas sa lähed sellisest mugavussoonist, sest see pealmine kiht on kõik mugavussoon ja keha on nii tark, et ta ei peida neid asju, mis on ebamugavad siia peale poole ära. Talle meeldivad ikka seal luude taha ja ribide vahele ja puusade alla ja kõik just need niisugused teatud kindlad kohad, kus niisama sa ligi ei lase, kus sul alati häirekellad hakkavad ennem käima, oot, sinna küll ei lähe. Ja kõdi, paljud te olete kogenud kõdi, et mingid kohad, kui keegi puutub, on igal ühel üsna, ja kõdi on üks kavalamaid kaitsekihte. Et kui lasta nüüd inimesel, ütleme niisuguses teraapia vormis, kogeda seda kõdi, ma nagu sulle siin kõditama ei hakka, aga ma hoian lihtsalt kätt peal, lihtsalt niimoodi. Ja inimene itsitab niimoodi, et aga ma ei keela tal seda itsitamist teha. Ai, lase tulla kõigest, lase see rõõm nagu täiega vabaks. Aga mis siis mõne aja pärast juhtub? Selle rõõmu taha on peidetud tegelikult hästi tugev kurbus. Et kihid lähevad niimoodi, et rõõm varjab hästi tihti kurbust, sest hästi tihti on need positiivsed inimesed, kes kogu aeg on, nagu sa kunagi ei näe nad, et nad kuidagi mingit teist emotsiooni välja näitaks kui ainult positiivset. See on ka tegelikult ei ole pikas perspektiivis väga tervislik, sest selle taha on hästi palju tegelikult peidetud. Ja tihti vihased inimesed, kes on hästi vihased, olete märganud mingeid mehi, näiteks just see on eriti on meeste seas, see nagu siuke, kes on nagu siuksed nagu eriti veel kehaliselt, hästi suureks ennast pumpas, siis on vihased ka, seal taga on tegelikult hirm. Seal taga on tegelikult väga-väga suur hirm inimesel. Et seda varjata, siis tuuakse see vihakiht sinna ette ja väljendakse kogu aeg viha, siis tegelikult ei julgeta sinna hirmu minna, et see hirm ära tervendada enda sees. Ja nüüd ütleme, et niisugused vabastavad hingamised, kes teist on vabastava hingamise seanssidel, ikka mõned on. Kuidas oli kogemusena? Esimene kohe, oli võimas, aga oli hirmutav ka, natukene. Sest hingamisega on see huvitav lugu, et hingamise ka, et tavaliselt on nii, et kui vabastava hingamise seansid ära, ütleme, et tavaliselt kestavad niisugune 40-45 minutit hingamist, mis ei tundu ju tegelikult üldse pikka aeg, sest kui nii võtta, et inimene ju nagu hingab kogu aeg, aga tegelikult ta ei hinga. Teate, kui lühikeseks, mida elu edasi, seda lühema, või mida eluaastad edasi, seda lühemaks läheb meie hingamistrajektoor. Ja see koht hakkab ainult hingama lõpuks inimesel. Ja nüüd see ongi üks mis tekitab kehalisi probleeme, ülekaalu ja kõik on see, et me tegelikult siit paneme kinni ennast. Meie jõu, energia, väekeskus, mis on siin see päiksepõimik siin, põhimõtteliselt on ju, et vaata kui huvitavalt ka, et see kolmnurga koht, et üks hästi hea harjutus, mida me võime praegu proovida, et kui sa võtad selle rinnakorvi, kus rinnakorv nagu luudega lõpeb, paned siia 2 sõrme vahele ja nüüd võtad pöidla
paned pöidla siia peale ja nüüd proovid nagu teha ringe, nii et sa vajutad natuke käega peale, saad kätte, tunned siuke natuke, nagu teravad valud löövad, ebamugav koht, tunned? Ja hakkad nagu kellaosuti suunas niimoodi, et vasakult liigud nagu alla ja paremalt tõstad selle pöidla nagu, teed selliseid ringe. Lihtsalt masseerid ja hinga ka samal ajal. Kuidas tundub? On ätsa nagu niuke nagu tunned, et keha tahaks välja lükata, on ju? Ja nüüd proovi teistpidi ka. Et nüüd alusta juba ainult see iga päev, lihtsalt kui sul on meeles, tee see 2 minutit seda kohta. See paneb sinu nagu väe ja energiakeskuse uuesti tööle. Sest vaata, mis keha teeb, ma räägin sulle nüüd nagu sellel tasandil, et mis juhtub, kus kõik rasked haigused hakkavad pihta, on see, et me tõmbame ennast kokku nagu, et kui me ei taha, et midagi kogeda läbi, mida keha, see on jälle nii, et sa võib-olla väliselt ei saa aru, aga mina juba täna näen keha keele järgi, kus keegi on. Mul juba on nii palju kogemusi, et ma oskan kohe ära öelda, et kes on kaitses, kes on avatud, kes on vaba, kes on kontrollis, on ju. See on tegelikult kogemustega tuleb selline nägemine ka. Ja mida siis keha teeb? Keha teeb niimoodi. Tõmbab nagu kaitsesse, mida me tegelikult ise võib-olla kehaliselt näha võib-olla ei panegi tähele, aga te ju näete hästi palju ja hästi tihti, kuidas inimestel on ikkagi õlad eespool, on ju. Ja selga tekib siuke nagu kumerus. Ja nüüd oletki huvitav koht, et süda kui siuke, nii kui sa siit ei taha midagi läbi kogeda, mis keha teeb. Paneb, kuhu ta lükkab selle valu. Ta lükkab siit läbi keha siia, siia kohta. Ja siis sul on niimoodi siin see ja järgmine koht, mis on nüüd kõik hästi head inimesed, kes tahaks kõik maailma mured enda kanda võtta ja kes tahaks kõikide teiste probleemid ära lahendada, aga mitte kunagi iseennast esiplaanile tõsta. Mis siis tekib? Siis tekib siia taha. Siia tekib hästi tugev niuke nagu ka, nagu koormakiht, eks. Ja kuni selleni välja, et seda minnakse lõikama lausa. Aga tegelikult on teadvustamise küsimus. Nüüd ongi ka see enesearenguga ka hästi palju on nagu seda, et sa võidki neid praktikaid käia ja ühelt kursuselt teisele ja ühe terapeudi juures teise juurde. Aga kui su teadlikkus ei muutu, teadlikkus, et hakata nägema suurt pilti, mida me siia ellu tegema oleme tulnud. No olin hiljuti Kristiina Raiet, ütleb teile siuke naisterahva nimi, eks. Ma korraldan nagu enesearengufestivali ühenduses. Tema käis see aasta seal loengut pidamas. Ja ta ütles selleni välja ja ma olen täiesti sama meelt, et jällegi, kes tahab uskuda, kes ei taha, oma valik ja iga inimese ongi vabadus teha täpselt seda, mida ta soovib. Aga mina näiteks ka samamoodi usun, et täiesti olemas, et me tulemegi hingedena siia arenema ja tegema ära neid asju, mida meie kõik eelnevad põlvkonnad pole teinud. Ja me valime, enne kui me siia kehastume, hakkame, me valime täpselt need kohad, mida me tegelikult jätsime eelmises elus tegemata. Ja valime jälle täpselt sellise perekonna ja mõnikord päris kõvad väljakutsed, sellepärast, et see oleks meil kogu aeg pildis, et me selle lõpuks ära teeks. On ju? Mõne jaoks on see näiteks väärtustamise tunne, mida ta lihtsalt, ta ei tee läbi seda ja kogu aeg satub siuksesse olukordadesse, kus teda nagu kogu aeg maha madaldatakse, surutakse maha, ei väärtustata ja sa näed, et see hakkab pihta perekonnast, juba lapsest saati, vanematest, koolist, õpetajatest, töökaaslastest, lõpuks teevad oma firma, vaatad kõik töötajad kogu aeg, käivad neist üle ja võtavad firma üle ja hoiab, mul on väga palju siukseid ja siis ütled, kuule, kas sa näed nagu mustrit nagu, kuidas see muster jookseb siit väiksest peale, jookseb. Ja mis tekib selle, mis tunded tekivad, mis te arvate, et viha on üks, kui sinust nagu lugu ei peeta. Aga kui see inimene viha ei tunne elu sees ei tunne viha, et ei, kõik on hästi, ma ei usu, et nad halvasti tahavad.
ma teen uue firma ja pole probleemi ja teen jälle uue firma ja jälle uue firma ja kogu aeg võetakse ära. Aga samas ta jutus, see nüüd vaata, kui huvitavalt hakkab nagu see asi jooksma, kas te saate nüüd, hästi oluline koht, et hakake seda ka märkama, need lood, mida me räägime iga päev. Kas te olete päri, et iga päev on, mis meid eriti tugevalt on puudutanud, kui tihti me seda lugu räägime? Teate, olete märganud või? No mina tean inimesi, kes ma võin 30 aastat mitte näha, nad tulevad, esimene asi kokku saame ja räägib täpselt sama asja jälle. Lihtsalt see sama lugu, see sama nagu plaat läheb peale ja hakkab tulema nagu. Ja sa küsid, et kuule, et ma ennem ei saanud ise ka aru, mul nüüd samasugune ja mul on siiamaani endal ka neid lugusid, ega siis neid kihte meis on ikka, on ju. Aga sa ei olegi võimeline korraga seda kõike vastu võtma, aga oluline, et sa hakkad märkama ja märkama iseennast, et ahaa, mõte, siis tuli lugu, siis tuleb tunne ja vahepeal teistpidi ka tuleb tunne, mõte, lugu on ju, et mõlemad pidi, see toimib mõlemad pidi. Aga nüüd, kui ma igaks juhuks küsin, palju mul aega on, siis ma tean arvata. Üheni või? Väga hea, sest ma võingi rääkima jääda. Et mul on lihtne, vaat see ongi sellepärast ongi lihtne rääkida, et kui sa oled ise need läbi teinud, need kihid, siis mul ei ole üldse vaja mõelda, mul lihtsalt tuleb see, kogu aeg tuleb see lihtsalt endast läbi. Ja nüüd ongi see koht, et kus sa nagu nüüd hakkad märkama, et selle loo taga on ju üks konkreetne tunne. Mida see tunne tekitab alati, kui ma seda loosse lähen, siis see toob minus üles mingi tunde. Ja mõistus on nüüd see, mis tegelikult kõige rohkem meid segab, et me liiguksime oma hingeteed. Aga hing on see süda ja see kõik see tunne meie sees siin. Eks olete nõus, et see, kui sa siit tunned ennast hästi, siis on siin ka kõik hästi. Aga kui siit tunned halvasti, üldse ei taha siin oma kehas olla, siis käib siin möll kogu aeg. Ja see ongi nüüd, see on see lihtsuse saladus, nüüd ma ütlen teile ühe väga lihtsa saladuse ja rääkige kõigile, see ei ole sellest, mis on avalik saladus. Et kui sa õpid kehasse tulema uuesti tagasi, sest me põgeneme oma kehadest ära. Me põgeneme kehast ära, et mitte tunda tundeid. Ja siis me arvame, et me elame kehas. Ma näen seda lihtsalt iga päev, tegelikult ei ela inimesed kehas, tegelikult elavad siin enamus aja. Siit maalt täiesti lahti ühendatud, kuigi sa võid olla vormis või vormist väljas, mis iganes moel, ka seda on võimalik ära petta, aga tegelikult, kui sa hakkad inimest viima tundesse, siis ta ei taha sinna minna. Ta ei taha tunda seda tunnet, see on nii ebamugav. Ja sellega hakkab nüüd tekkima kaitsekiht. Ja kaitsekiht võib mitmel moel tekkida, kas hakkab nagu kehas kilosid juurde tulema, või hakkab keha kõvaks minema. Sa võid heas vormis olla, aga su keha on kivikõva. Meeste puhul üsna tavaline asi. Naised ikkagi oskavad tundeid tunda, sellepärast, mis te arvate, miks naised kauem elavad? Sellepärast tunnete tundeid. Jaa, just. See üks koht, see on alati, on ju. Aga jaa, et hakake vaatama. Nüüd on see lõdvestuskoht ja mul on hiljuti oli just ka, et ma teen nagu 2 korda aastas teen nüüd talveperioodil, kuna endale ka nagu meeldib hästi ära käia sellel pimedal ajal, et ma olen seda juba nüüd 9 aastat teinud, 10 aastat juba. Teengi niisugused väereise ka koos praktikatega, et inimene õpikski oma keha kuulama, tunnetama, tal oleks tööriistad, praktikad. Ja üks lihtsamaid asju, milles sa üldse saab pihta hakata ja teate, kui kiiresti toimib kehale, on keha raputamine. Ülilihtne asi, leida iga päev 10 minutit, et keha raputada ja teine asi, 5 tiibetlast. Kes teist on 5 tiibetlast teinud? Super. Ma alustasin kunagi ise ka, kui ma ei teadnud mitte midagi enesearengus, siis esimene asi, ma läksin nagu poodi ja küsisin, et millise raamatu nagu ma võiks, et
et noh, mis oleks nagu põnev ja mis oleks, kus oleks praktikaid ka ja anti mulle see 5 tiibetlase raamat kätte. Tänaseks ma aitasin Pilgrimil ka, et Pilgrim kirjastus andis nagu välja Eesti, noh, minu enda piltidega, kus ma ise siis, ma olin seda nii palju prakteerinud, et mina panin veel sinna juurde enda teadlikkuse, milles selles esimeses raamatus, mida ma kunagi lugesin, seal ei olnud nii põhjalikult asju välja kirjutatud. Ja siis mul see üks klient, kes siis nii-öelda oli seal reisil, hakkas tegema, hakkas raputama keha 10 minutit iga päev ja tegi 5 tiibetlast. Algus on üsna raske teha, sest keha on nii kinni, et need harjutused tunduvad natuke ebamugavad. Seda on kõik venitusharjutused. Ja miks just see 5 harjutust on nagu vajalikud, sest need harjutused on just need keha põhikohad, kuhu kõige rohkem emotsioonid ennast ära peidavad. Kõik see niude kohad, kõik see vaagen, rinnakupiirkond, siin on muuseas südameviha kinni. Et miks te need, vaata joogas, hästi palju harjutusi, just need sõrmed laiali, siin on kõik me süda, siin peopesas, ka hästi hea harjutus oli see näpuotste see koputamine, sest siin lihtsalt mingis teraapias, nagu ütleme, kui sa teed kehatööd, ja mõnikord lihtsalt inimesel natukene hoiad seda pressi siin peal ja kehas hakkavad siuksed võpatused läbi käima, keha lihtsalt nagu elektrišokki saaks, hüppab niimoodi vabaks, noh, sest mingisugune plokk läheb kehast lahti. Ja see kehasse tulemine nüüd, miks ta nii ebamugav on, sest tegelikult, kui nüüd saada see, see on praktika jälle, et see on pidev praktika, iga hetk, kui sa tunned, et sul hakkab emotsionaalselt raskeks minema, nüüd see on teie sisemise ilusaladus tegelikult, see muutub kohe, nägu, keha, kõik muutub ja vaatad järgmine moment, kui sa selle läbi teed, vaatad peeglisse, et ma armastan ennast. Aga see hetk, kui sa seda tunnet vastu ei võta, siis sa vaatad, et ma ei taha sind näha nagu seal peeglis, noh, enam-vähem siuksed tunded. Ja see ei ole nüüd nii, et sellist asja ei ole olemas, kõik nagu me oleme harjunud, sest meil on nagu mingit moodi ka seda programmeeritud, et kui teed mingi asja ära, siis on kõik, siis on lõpp, võtad tableti ära, kõik korras, enam ei pea kunagi kogema. Et see ei ole, see on nagu ikkagi mingi praktika, sa pead hoidma, sest sa koged ka nüüd järgmine koht, kui sa hakkad endaga tegelema, siis sa hakkad ka rohkem lahti minema. Mis tähendab, kui sa lahti lähed? See tähendab seda, et sinu energia hakkab lahti minema, sa hakkad tajuma, sinust saab selgeltnägija, sa hakkad tajuma juba asju ette, nii, nüüd juhtub see, raudselt sealt see asi laheneb niimoodi ja sa hakkad tundma palju rohkem ja nüüd sa hakkad ka ühisvälja rohkem tundma. Ja siis sa hakkad tajuma ka ühes ruumis olevate inimeste energiaid ja sa tunned, et huvitav, mul oli just 2 minutit tagasi ülihea olla, nüüd ma tulen kuskile ruumi, mis minul on juhtunud nagu suurte kontserdidega, ma ei saa enam käia väga suurtel kontserdidel, sest ma tunnen, et noh, mul hakkab nagu, ma ei taha siin olla nagu. Nii kui lähen väravast välja, hea olla. Ja nii kui lähen siin inimeste massi, ei saa olla üldse. No. Et väga keeruline, eks. Et see on ka, et hoiatan ette. Sõbrad hakkavad muutuma, sest sa hakkad aru saama, kes on sulle tervislik inimene, kes ei ole sinu jaoks tervislik inimene, olge selleks ka valmis, kusjuures see on kõige suurem hirm inimeste jaoks. Äkki mul enam sõpru ei ole pärast seda. Esiteks arvatakse, et ma olen uhuu. Kes teist arvab, ma olen uhuu? Ma võin julgelt tunnistada, ma olengi. Te teate seda hulluma anekdoot, et mis on vahe nagu tavainimesel ja hullul. Ainult see vahe, et hull räägib oma mõtted kõva häälega välja. Tavainimene tunneb neid samu mõtteid, aga ta välja ei räägi kunagi. Lihtsalt see vahe on. Et selles suhtes jaa, et hakake nüüd tundeid tundma, nüüd see võti nagu öeldaksegi, vaata see võti on see hingekoht on siin ja see on ja siin all nüüd, see on meie egokeskus siin. Et miks meil siin nagu see ribide all, see nagu valulikum koht, sest siin on see, et kus me kõige rohkem hoiame ennast, et mitte tunda. Ja nüüd siit läheb hingamine kinni. Ja kui su hingamine läheb kinni, siis su keha läheb happeliseks.
ja kui su keha läheb happeliseks, siis sa oled vastuvõtlik kõikidele haigustele. Sest meie vähirakud on meis kõigis olemas ja seal käib, meie organism on niisugune kompuutersüsteem, et tegelikult selle võitlus kogu aeg vähirakkude kõigega käib kogu aeg. Aga lihtsalt küsimus on nii, et kui midagi läheb balansist välja, siis nad võtavad üle. Lihtsalt sul ei ole, su keha on nii happeline. Ja siis ka, et kui sul tead, et kellelgi tuttaval mingid haigused, kohvi kindlasti kohe maha, ülihappet tekitab, toitumine aluseliseks, Riina Raudsik, väga hea soovitus, aluselise vee joomine, on ju. Ja nüüd, kuidas see toimib, kuidas ma tean seda asja ka, et nagu oma klientide peal, et kui inimesel kehast hakkab välja tulema emotsioon ja te vahest märkate ka iseendas, kui ma olen hästi nagu emotsionaalne, midagi on just toimunud, on ju, siis ma tunnen, et mul nagu suu läheb paksuks, on ju, olete kogenud, kas eriti kui mingit hirmu või viha või tunned, et nagu tahaks tunda, aga ei saa, ei ole mugav, aga suu kuivab kõik, on ju, suu kuivab, häbi ja kõik need protsessid, aga nad on lõpuks kehasse tekivad ühe tunde ja siis tuleb niisugune raua maitse natuke ka nagu suhu ja niisugune ebamugav maitse, hape, sest emotsioon käivitab happelistuse protsessi ja iga kord, kui inimene siis hakkab oma mingit traumat vabastama, mis on tema elu jooksul kogetud, aga mida ta pole ennem saanud kunagi päriselt läbi elada teadlikkusega. See vahe ongi selles, kas me oleme, vaata siin ongi nüüd see vahe tuleb, et kas me mõistuses, me saame kõik aru, et see juhtus, see oli, sinna ei saa enam midagi teha, et ei ole vaja seda tegeleda sellega, aga nüüd sa pead uuesti selle läbi elama, ükskõik kas või mingid situatsioonis elus, kui see inimene on läinud või sul on raske selle inimese ette minna, aga sa pead enda sees saama väljendatud selle emotsiooni ära. Ja see ongi nüüd see lihtne saladus, millest ma enne rääkisin. Kui sa selle ära väljendad nii, et sa tunned kehas ka, nüüd see vahe ongi, mitte siin ainult, sest siin on loogika. Loogikaga me suudame igast asju mõelda. Aga sa jätad keha tasandil tegemata, siis ükskõik, see on kõik, et see on hirm, see on viha, see on kurbus, see on süütunne, väärtusetuse tunne, häbi, neid kihte on nii erinevaid. Aga kui sa teed selle kehast läbi, te ei kujuta ette, mis nägu inimene läheb, no lihtsalt 10, 15, 20 aastat näost kukub, sest vaata, nüüd ma räägin jälle sulle alateadvuse tasandilt, mida su nägu teeb, kui sa ei tunne tundeid. Ta üritab iga hinna eest teha head nägu. On ju? Vaata, kui huvitav, eesti keel on nagu lihtsalt nii äge keel, et hing on kinni, on ju? Mis tunne on? Sinu hing on kinni, et ma ei saa hingata, mu hing on kinni. Hinge olemus on laieneda. Iga hetk tunda ennast vabalt, teha seda, mida ma päriselt soovin, sest sul on nii palju programme peale räägitud, et oi, sa ei saa ja sa ei ole väärt ja sa ei või. Ma arvan, et samamoodi teie, kui keegi oleks kuulanud, et ei saa teha niisuguseid asju, on ju, ägedaid asju, sest lõpuks elus tegema hakanud, kui sa oleks seda uskuma jäänud kõike, on ju. Või et see ei sobi mulle või seda mina küll ei taha, ei võiks kanda ja nii edasi, nii edasi. See on ülioluline, et neid programme hakkaks märkama. Ja nüüd, kui sa selle, nagu just enne näitasid happe koha peale, et tavaliselt, kui inimesel hakkab see trauma tulema, siis üks 5 või 10 sekundit ette läheb hingeõhk hästi happeliseks. Hästi, on tunda juba nii, mingi trauma kohe tuleb. Kui inimene julgeb vastu kaks võimalust, tihti kas inimene ütleb stopp, ei, ma ei tee seda, see on liiga ebamugav, mis kestab võib-olla ainult 10 sekundit, et see ära teha. Aga see on nii õudne. Suured mehed on valmis minema, tegema kõike väliselt, füüsiliselt, kaklema, lihtsalt ennast põletada laskma, raudoradega torkida, aga jumala eest mitte emotsionaalset tunnet. See on nii huvitav, on ju, et see emotsionaalne valu tundub nii vastuvõetamatu ja ta ongi. Aga nüüd see võti ongi selles samas kohas, nüüd kui sa selle ära teed.
siis sa näed, mis su kehaga hakkab juhtuma, mis su näoga hakkab juhtuma, mis su nii-öelda vaimse tervisega hakkab juhtuma, kui positiivses mõttes kõik hakkab paranema, et see on nii äge lihtsalt ja mis nüüd on vahe tunda ja vahest see ongi nagu, mul just hiljuti ühe nagu ka noor mees, kes ütles, no ma ütlesin, et lihtsalt mine maa koju, ainuke, mis sa teha saad kuhugi, kus sul ei ole segajaid, telekad välja, kõik ja lihtsalt ole vaikuses. Ja mida sa pead läbi tegema? Sa pead tegema nagu alkohoolik vabaneb alkoholismist, sa lihtsalt higistad, sa reaalselt higistad, sa värised, sa üle keha nagu, keha lihtsalt nagu laseb välja seda kõike. Te olete ju näinud loodusfilme, kuidas loomad teevad, on ju. Miks see väristamine ongi oluline? Sest et mis ta teeb alateadlikult, ta teeb seda, et vaata, kui me muidu ikkagi hoiame nii, et ma jälle näitan nagu alateadus, mida teeb, et me just kogu aeg oleme selles kontrollis, et me kontrollime ennast. Ja nüüd sellega sa hakkad lõdvestama ennast. Ma kunagi käisin Balil, on siuke kohe ashram olemas, kus on Ratu Bagus on nimi, ma raamatus kirjutasin ka sellest, et kus ma läksin kohale, seal on 5 päeva nagu miinimumaeg, mis sa võid üldse, siis nagu nad ei võtagi vastu alla 5 päevast, noh, pole pointi nagu, et sa pead nagu põhjalikult tegema. Ja seal sa raputasid 6 tundi päevas, 2-tunnised seansid. Ja mis siis samal ajal sa pidid laulma ühte mantrat, seda nimetatakse Gayatri mantraks, ja ma alguses saanud pihta, et miks seda mantrat veel vaja laulda. Aga mida see laulmine teeb? Mis te arvate? Hingama paneb, just. Ja sellepärast öeldaksegi, vaata, ma ei tea, kas te olete kuulnud, et inimesed, kes laulavad, laulukoorides käivad, lapsed, kes laulavad, nad ei ole vägivaldsed, sest laulmine, hingamine aitab ka vabastada sinu sees emotsioone. Ja selleks nüüd ongi selle point on ka hästi oluline see, et kui sa raputad, siis hakka hingama. Ja mis juhtub? Sa vaatad, et 2 asja ei saa teha ju. Nii kui sa raputad, kuidas ma nüüd hingan? Ja see ongi, mis juhtub inimestel, nii kui nad lähevad igapäeva tegemistesse, mingeid asju tegema, lööd arvuti lahti, hakkad midagi lugema, mis juhtub, hingamine kinni, loed ära, on ju. Kuidas? Teeme, davai, teeme, jaa, aitäh. Et tõuse püsti korra ja nüüd ka, et nüüd sa hakkad märkama, et sul hakkavad haigutused tulema. Haigutus on ülivabastav asi, see näitab, et ära hoia, ära ole nüüd viisakas, on ju, keegi näeb, et ma olen unine, on ju. Siin on nüüd jälle näopiirkonnale, kui sa tahad, et su nägu vabaks läheb, siis lase niimoodi tulla. No nii, aga lase õlad hästi vabaks, lase põlvedest ka niisugust vabamaks, pane isegi silmad kinni ja nüüd hakka ka samal ajal hästi sügavat hingamist tegema. Nii lihtsalt proovi hästi pehmelt hingata. Ja jälgi kogu aeg, proovi märgata, et kus sa kehas, kus sul on nagu kõige ebamugavam, kus sa hoiad, et kas sa oled õlgadest nagu tunned või tunned sa märka ka seda, et äkki keegi filmib praegu, pärast paneb, juba pani ülesse, selge, nüüd kõik näevad, et olen sinu huude kokkutulekul. Ja, et proovi nüüd sellest ka välja tulla, tule kehasse ja lihtsalt vaatle enda keha, et vaata, kas sa suudad nagu lõdvestuda või sa hoiad oma kehas. Vaata, just õlad on nagu hästi tugevad hoidjad alati. Ja katsu nüüd hingata. Väga hea, haevastus alati lööb südamõisse kõigesse rütmi. Hinga nüüd hästi sügavalt, proovi just neid sügavaid hingamisi. Vaata, kas sul keha võimaldab sulle siia üldse hingata lasta. Natuke veel. Ja nüüd kokku võib-olla ainult 2 minutit ja nüüd kujutage ette, kuidas seda 2 tundi teete. Ja siis veel 2 tundi, 6 tundi päevas. Siis te võite öelda, mida te kehaliselt tundma hakkate. Väga hea. Ja nüüd korraks pane silmad kinni ja tunneta nüüd oma näpuotsi, käsi, pane lihtsalt ja hinga rahulikult pehmelt.
ja kas sa tunned, et su keha läks õhulisemaks, et su kehasse tuli mingi väike suriin või näpuotstesse mingi ja nagu justkui nagu tunned, et niisugune teistsugune seisund tekkis. Kes tundsis praegu natukene selle? Tundsite, on ju? Väga äge. Istuge maha, teeme teile ühe hingamise asja ka siia, et te saaksite kohe kogeda. Ja ma räägin nüüd ära ka, et miks on nüüd see ka, et hästi oluline, hästi aktuaalne teema naistele, eks rinnateemad, eks kõik emakakael ja kõik, need on need kohad, meestel eesnääre. Miks see trend praegu läheb niimoodi kogu aeg? Sellepärast, et kiirus, inimestel on kiire kogu aeg. Aga mis siis juhtub, kui kiire on? Siis me hingame hommikul sisse ja õhtul koju jõudes hingame välja enne magama jäämist. Ja siis, kui sa pikas perspektiivis vaatad, siis on elu sama. Ma seal Anu saates, võite järgi kuulata, kui tahate seal, see Puuduta mind saates, et seal on samamoodi, ma ütlesin, see on üks nali, et kuidas see tänapäeva inimese areng siin elus toimub. Et kui ta sünnib, eks lapsena, siis tuleb ema üsast välja, vaatab, et oi, päris äge on, päris äge maailm. Juba tal võetakse kratist kinni, visatakse sinna nagu orav rattasse, sellesse rattasse, paneb seal terve elu, nagu seal rattas sinna, siis elu lõpus visatakse välja, siis teeb viimase hingetõmbe ja ütleb, fuck, ongi läbi, kõik. Ja vahepeal sa ei märkagi, mis elus toimub, sest sa ei hinga. Ja nüüd teeme ühe hingamise harjutuse, nüüd te näetegi ja mis teeb hingamine? Hingamine võtab kontrolli ära. Selle, mida me hirmsasti alateadlikult proovime kontrollida. Hingamine hakkab meid lõdvestama, hingamine toob meid kehasse ja nüüd iga kord, mis on kõige oluline nende tunnete tundmise juures, et lihtsalt proovi tunda, kui sul see emotsioon tuleb peale, siis proovi tunda, et mis tunne see on. Mis on mu sees, kas on viha, kui sul on viha, siis võtad kõik nagu lihased, pigistad kokku ja on tavai, ma tunnen seda viha kogu kehas, kõikides keharakkudes, lihtsalt pärised ja tunned ja pressid ja kõik ja lased hääle ka, kui tunned, et hääl tahab ka tulla, et hääle ka sinna juurde. Ja siis lased lahti ja vaatad ja siis läheb keha tavaliselt sul sellisesse protsessi, hakkab ise hüppama, tegema, kui sa oled pikali maas või tooli peal, siis tunned, suriseb, kõik keha hakkab surisema. Ja see ongi vabasti ja selle juurde siis hakkad sügavalt hingama. Ja proovi nüüd, teeme ühe hingamisharjutuse, vaata, kuidas sa saad üldse oma kehasse hingata, sest et probleem, vaata, on see koht, need diafragma kohad, miks me siia rindadesse enam õhk ei jõua. Kõik see kõhupiirkond, kõik seedimine käib siit, sest soaslihas nüüd siit pikilihased, need on meie keha mälupulgad. Siit võib inimese, kui siia minna sügavale sisse, siis võib inimese kõik traumad kätte saada nagu siit kohast. See kohe, nii kui siia minna, hakkab siia ebamugavus tekkima. Ja see on nii ebamugav, aga kui sa selle läbi teed, su kõht läheb pehmeks, su kehakaal hakkab vähenema ja energia hakkab liikuma ja sa hakkad hingama, sest siia ka need diafragma, üks proovi korra veel, enne kui me hingama hakkame, pane, sa istud praegu, lükka, vaata, kas sa saad vabalt lükata siia sõrmed, nii et sa nagu justkui haarad siit ümber ribide kinni. Ja nüüd vaju ette, nagu kõhuga siia põlvede peale ja hoia ja hakka hingama nüüd. Vaata, kas on kerge? Tunned niisugused pisted, ebamugavus? Ei lähe või? On ebamugav, on ju? Seda sa saad tegelikult ise teha nüüd. Kui sa seda ka jätad meelde, see on ülivabastav, sest see blokeering ei ole midagi muud kui mingisugune jälle elusituatsioonis tekkinud situatsioon, mis pani korraks keha nagu sellisesse krambi seisundisse või eks nagu ehmatuste ebamugavus tekib see freeze, on ju, kas tekib see jäätumistunne või tekib see tunne, et tahaks põgeneda julge, on ju, või tekib ärevus, et hirm, on ju, need erinevad tunded ja need panevad jälle kõik kehasse. Nüüd, et saada lahti, on vaja natuke venitust ja hingamist ja juba läheb siit lahti.
kui siit läheb lahti, siis sa saad päris pikalt siia. Nüüd järgmised kohad on ribide vahed. Kui me siia ei hinga, siis hakkab siia ka siuke kokkusurutus tekkima, emotsionaalne pinge, lihaspinge ja selle tagajärjel läheb kõik rinnapiirkond pingesse. Rinnad lähevad kõvaks tükkidesse. See on ka see üks põhjuseid, et ei hingata. Tegelikult sellest ei räägita, aga ei hingata siia. Ja siis, kui siia punkti, nüüd siia rinnakorvi keskpunkti minna, natuke vajuta, vaata, kas on nagu hea tunne või nagu ei ole, on ju. Proovi natuke masseerida ka, lihtsalt natukene seda punkti. See on nüüd hingepunkt nagu, et see on nüüd see, et siin on kogu meie põlvkondade häng kinni, mis hoiab ka meid kinni ja see on lihtsalt ka vaja üks hetk lihtsalt välja lasta, et ma lasen selle vabaks, ma ei hoia seda siit kinni ja see tundub päris hirmutav alguses, kui sa isegi teraapia käigus, siis kui sa tihti iseennast hakkad kartma ja hakkad mõtlema, issand jumal, mingi kurat on mu sissele, on ju, ennast pesa teinud. Tegelikult see ei ole kurat, see on sinu pime pool, see on sinu varjukülg, mida sa lihtsalt ei ole julgenud endas vastu võtta, tunnistada. Ja nüüd katsu nüüd hakata hingama, nüüd uuesti hingama ja te olete kõikidel näinud ju, kõik olete beebidel näinud, kui beebid on selja peal, kuidas nad hingavad kõhuga. Ja see läheb ära siis, kui nad hakkavad ringi jooksma, sest siis hakkavad keelud tulema vanemate poolt. Jooksed. On ju, mis teeb keha? Kui ema ja isa hüüavad või stopp või ära tee või saad riielda või mis iganes nende oma hirmudeks, kohe keha tõmbab pingesse. Ja lastel kaob juba sellest mingist hetkest kõhu hingamine kadunud, me peame uuesti õppima, praktika jälle, igapäevane. Ainult see hingamine toob sind juba väga sügavasse rahusse. Proovime hingata nii, et sa hakkad kõigepealt kõhust liikuma. Proovime nii, et hinga ninaga sisse ja suuga välja. Nii, hakkad hingama. Ja üles nii palju, kui saad õlgadeni ja nüüd vajud tühjaks. Ja proovid jälgida see õhu liikumist ja siia alla nagu vaagnasse, just kui siia lõpu teed nagu siukse tõmbe, teed pausi ja nüüd jälle hakkad siit tulema. Laiened, hoiad ja nüüd vajud tühjaks. Jälle hingad. Hoiad ja vajud tühjaks. Üks kord veel. Pane korraks silmad kinni nüüd. Tunneta nüüd, mis su sees toimub. Hoia seda rahulikku sügavat, lihtsalt pehmet hingamist endas. Ja tunneta nüüd seda, et kas sa praegu oled kehas või oled Tallinna Kaubamajas. On ju. Tegelikult märkasite, võite vaikselt lahti, kas märkasite, et teil ei olnud ühtegi mõtet peas. Oli see, et tekkis täiesti tühi koht, kui sa vahest mõtled, et ei ole võimalik mõtetest vabaneda, lihtsalt nad on olemas ja nad ongi olemas. Aga nii pea, kui sa tuled kehasse, toimub vabanemine. Ta hakka kogu aeg praktiseeri seda kehasse tulemist, sest see on ka, et päriselt, ma näen, kuidas see tõesti see toitumine kõik, kui su kõht läheb pehmeks, sest kõht hoiab, vaata see on kõhu, kui teha kõhutööd inimesega, eks, traumatööd siin kõhus, selleni välja, et mu oma elukaaslase lapsena olid nagu probleemid, kuna tal tegelikult isa nagu päris palju alkoholi tarvitas, on ju, ja siis kui sul isa tuleb päris tihti hommis, on ju, koju ja korraldab mingisuguse korraliku teatri, mis siis ühes
mis siis ühe väikse tüdruku sees toimub, on ju. Toimub tohutu pinge nagu, lihtsalt niuke nagu, et ma ei taha siin olla, aga sa lapsena ei väljenda neid asju. Aga nüüd, kui sa nagu lõpuks hakkad siit neid asju pehmeks ja siis, mis temal tehti, talle opereeriti soolestikku, sest tal kõht ei käi läbi enam. Kõht ei käinud lapsena läbi ja siis viidi kohe operatsioonile. Ja tehti soolikates nagu mingisugune korrektuur, kuigi oleks pidanud lihtsalt emotsioone väljendama ja kõht oleks lahti läinud kohe nagu liikuma. Ja nüüd ka, et kui sa nagu kõhumassaaži, lihtsalt proovi kas või ise teha neid kätega masseerimisi, nagu õliga natukene kõht kokku, tunneta, et sa tõstad kas või hingad nagu üks hästi hea harjutus selle psoaasi jaoks, et väga soovitan teha. Et kui hommikul teed nagu lihtsalt istud, on ju, teed ettepainutust, kehalist ettepainutust, nagu lihtsalt vajub kehaga ette, oled natuke aega seal ettepainutuses ja siis tuled nagu sellesse, noh, ma näitan sulle ära, et näed, tuled nagu selja peale, kõverdad jalad, nüüd tood käed üle pea, et käsi on just sellepärast vaja alati nagu hästi tihti tuua ülesse poole, et sa siit diafragma avaks. Ja nüüd, kui sa hingad sisse, nüüd hingad kõik õhu välja ja tõstad puusad ülesse ja nüüd tõmbad nii sisse kõhu, kui saad. Ja hoiad. Ja mis sa saad samal ajal teha, hakkad taldu maha suruma ja hakkad nagu põlvi ükshaaval ette viima, aga samal ajal sa hoiad kõhtu sees. See algus ei ole üldse kerge, sest sa tunned, kus kõht tahaks välja visata, sest see on kaitse. See kõik, et kui ma teen inimestega kõhutööd, esimene asi on, mis te arvate, mis juhtub? Inimene ütleb, et kuule, ära puutu. Esiteks ta on vaata jälle nagu intiimne koht suht on ju, aga see intiimsus tegelikult on hästi tihti seotud see, et on minu jaoks intiimne koht, aga tegelikult see on jälle lugu, mille sa oled endale pähe pannud, et seda kohta ei tohi puutuda, aga ma mängin selle loo enda jaoks mugavaks, et ma hakkan intiimsusest rääkima selles kõhupiirkonnas, on ju. Aga tegelikult, kui sellega nüüd siis hakata vaikselt siit lahti, siis, sest kui esialgu keha tahaks nagu lükkan su välja, et ära puutu, et see on, ma tean, mis seal on, et sa ei tohi sinna minna, ma tean, mis see on alateadus, kuidas toimub. Nüüd, kui sina ise märkad seda lugu endas, ja ütled, okei, ma näen, et olen nüüd ise endale saad ka alati seda nagu turvatunnet tekitada, ma näen, et see on su jaoks ebamugav, aga lähme koos, kehaga räägid niimoodi. Kehaga tuleb hakata ka rääkima, sest kehal on ka teadvus olemas. Ja kui sa hakkad kehaga rääkima, siis hakkab ka väga palju juhtuma, sest et mis ka tihti söögiga, vaata, üsna tihti juhtub. Tegelikult inimene, kui sa saad kõhu korda, sa võid kõiki asju süüa päriselt. Ei juhtu mitte isegi, ma võin sulle öelda selleni välja, et täna on ju hästi kõik need hästi palju ka kõik gluteenid ja laktoosid ja isegi selle saab keha hakkama, kui sul on siin vabadus. Ta teeb kõik ära. Keha on niuke kompuuter, et see lihtsalt, aga üks oluline asi, mida jälle, mis lugu, kui sa enda sees kõik, kes käib kohvikus ja iga kord, kui ta koogi võtab, et oi, on ju. Noh, nüüd pärast pean 4 tundi trenni tegema. Luban selle koogi endale praegu, aga pärast pean trenni kõvasti tegema. Nüüd hakkame ärkama seda lugu ka, vaid pigem ütleb, ma luban endale. See lubamine ei tähenda, et sa iga poole tunni tagant lähed ja räägid selle loo ilusaks, vaid see hetk, kui sa päriselt lubad, ma praegu naudin seda. Ja siis ei ole see sul, aga kui sa ütled, et juba alateadlikult endale ette, et nüüd see kook teeb mulle üli palju halba, siis ta teeb ka või see ükskõik mis asi enda sees, kui sa seda endale tekitad selle loo, siis hakkab kohe energia tööle, nüüd me jõuame jälle energia juurde. Energia paneb asjad, külgetõmbeseadus, loomine, kõik paneb asjad liikuma selliselt, et me hakkamegi neid kogema ja see lause, et me oleme ise oma elu loojad, ei ole niisama öeldud. See on täpselt, kui sa saad hästi heasse kohta ennast emotsionaalses mõttes oma sisemise iluga, siis sul on kergem, palju kergem luua ka, et olete ju nõus, kui sul on raske olla, siis ei ole kerge positiivne olla. Kui sa oled nagu rasketes tunnetes,
sul võib seal Jan Uuspõld siukse nalja teha, et kõik teised hirnuvad ja sa vaatad, mis nali see nüüd oli. On ju, olete nõus, eks, et kõik oleme kogenud seda. Et nüüd selle juba pärast, et jõuda, et hakata üldse positiivseid tundeid tundma ja see on ka sinu loomine. Nüüd annan sulle veel ühe väga ägeda ilusaladuse, et iga kord, kui sa õhtuti magama lähed ja und ei tule, siis toogi selle hingamisega ennast kehasse ja proovi vältida nutiseadmeid tund aega enne magamaminekut, vähemalt telekas ja nutiseade ka, sest see hoiab su meele hästi aktiivsena. Ja kui su meel on aktiivne, siis sul und ei tule, sest ta ketrab sul siin edasi, paneb oma lugusid ja teemasid ja ma ei tea midagi, ja kõige huvitavam on see, et ta paneb sul unes ka veel, unenäod hakkavad vastavalt sellele edasi töötama. Ja tegelikult öeldakse, kui inimesed on emotsionaalselt hästi rahus ja heas kohas, siis sa unenägusid ei näe. Sa lihtsalt ei näe unenägusid, see on kõik alateadvus, mis seal toimub. Ja hakkad vaikselt hingama, nagu tuled kehasse, lihtsalt siukseid rahulikke, sügavaid suu kaudu just õhtul, sest et kui sa nina kaudu teed, siis sa aktiveerid jälle nagu oma aju, eks. Aga proovi just suu kaudu õhtul hingata ja tunnetad, et kehas, kus on pinge, siis ütled, ma lõdvestun, on ju. Okei, märkad, et okei, ma hoian kuskilt, siit nagu justkui nagu, okei, näed, siit saad veel lõdvestuse, siis veel reied, eks, vaatad, kus sa saad lõdvestuda, kus on raske, sinna hingad. Ja üsna tihti hakkavad sul lihtsalt pisarad jooksma. Ega sa ei pea olema kurb, aga keha võime niimoodi, su pisarakanalid ka lõdvestuvad läbi selle sügava hingamise. Ja nüüd järgmine moment, sa hakkad nüüd looma enda und, et sa ütled endale, ma soovin, et ma jääksin kiiresti magama, ma soovin, et mu keha terveneks une ajal, minu kõik rakud terveneksid, minu keha nooreneks, minu mõistus läheks teravamaks, minu mälu terveneks, on ju. Ja kõike, mida sa soovid öelda, et minu nägu sileneks, see on kõik kõik teha. Mis lugu sa endale räägid, sellise energia sa endasse lood ka, eks. Ja veel kõige ilusam asi, millise tundega sa soovid tõusta, ka see enne magaminekut. Ma hommikul, kui ma tõusen, mul on kerge olla, mu sees on rõõm, mu sees on rahu, mu sees on tänutunne ja enne magaminekut veel proovi leida kas või minimaalselt 3 asja, ära keskendu sellele, mis halvasti on päevas läinud, seda on alati võimalik leida. Ja sellesse inimesed jäävadki tihti sellesse kinni. Ma arvan, et olete kõik kogenud oma eluteel, kui tegid mingi asja ja omast arust tegid nagu hästi ära, lõpptulemus oli kõik nagu oli, ja siis tuleb keegi inimene ütleb, et mis selle etapi sees oli halvasti, aga lõpptulemus on väga hea, aga ta keskendub sellele, mis oli vahepeal halvasti, mitte sellele, mis lõpptulemus oli. On ju üsna tuttav tunne, eks. Ja märgake ise ka, kui te seda ise teistega teete. Ja see on nagu see positiivne programmeering, see on tegelikult elu loomine. Kui te seda tegema hakkate, siis te näete, kuidas te järgmine hommik hoopis teise enesetundega tõusete, hoopis päev ja kui sa hommikul ka veel nagu ennem kui sa oma päeva lähed, siis loo seda tunnet, sest tunne on nüüd raadiosagedus. Me elame raadiosagedustes, see, millises raadiosageduse peale me mõtleme, millist raadiosagedust me ise endast välja anname läbi oma mõtte ja teo, see meie ellu tuleb. Me võime süüdistada kõiki teisi, kes selle tegid, aga tegelikult me oleme ise selle loonud oma elusse. Ja praegu on see aeg, et kas te olete nagu ise ka märganud, et nüüd see aasta ja on olnud kuidagi elus üsna intensiivne. Palju rohkem nagu siukeseid emotsioone, olete märganud. See ongi praegu on hästi tugev, ma ise ka märkan, ma pean palju rohkem tegema praktikaid, nagu kui ma muidu olen teinud. Et hoida ennast keskmes, et hoida tasakaalus, et pidevalt hoida ennast sellises kehatunnetuses, et mitte kaduda nende väljatõmbajatega kaasa kuskile kogu aeg meediad ja kõik. Ja see elu üritab meid kehast eemale tõmmata, mõistusesse viia, aga keha kaob ära. Nii et
hästi julgustan nagu seda praktikat tegema, võtke jooga on üks väga hea see koht, millega tegeleda, leidke endale, arvustage kas või 5 tiibetast. See mees, nüüd me jõuangi selleni, see mees võttis 3 kuuga ilma ühtegi dieeti tegemata, päriselt, ükskõik tema elu toitumine jäi samasse kohta, tegi 10 minutit raputust ja hakkas 5 tiibetlast tegema ja 20 kilo kukkus. Lihtsalt. Shindo, super asi. Aga ta treenib keha ka, vaata. See ongi nagu huvitav, et sul hakkavad nagu niisugused lihased tekkima, et sa tead, sa ei pea mitte kuskil jõusaalides hullu rügamist tegema, vaid see tekib sulle. Ma tead, mis see Shindo, kes teab üldse Shindost? Super, väga hea, aga kas te pihta ka olete sellele saanud, mis see Shindo, mis see fenomen on, Shindo fenomen? Tegelikult ju ka 5 harjutust on ju või rohkem, 6. Et fenomen on nüüd selles, et viia sind ebamugavasse asendisse, kuhu kõige rohkem meie pinged kogunevad, eks, Shindos, mis on kõige olulisem asi, hingamine, on ju. Et algus tundub üsna võimatu selles positsioonis olla ja siis, kuidas sa tunned, et keha hakkab nagu harjuma, leppima selle asendiga ja siis märkad, kuidas nagu energia hakkab liikuma, on ju, enesetunne paraneb, sest see on kõik pinge, mida me selles asendi läbi vabastame enda kehast. Seesama lihaspinget, seesama kehasse tulemist, siin toob meid kehasse. Lihtsalt need meetodid on hästi erinevad, kuidas kehasse tulla. Aga just see sama võti, et minu lemmiktundid on yin-jooga lihtsalt, kus sa püsid 5 minutit ühes asendis ja vahest on päris nagu ebamugav, proovige kodus istuda nagu varvaste peal, niimoodi, et sa istud niimoodi ja nüüd istud siia varvaste peale. Vaata, kaua saate istuda, et kui te 5 ei saa, aga see on nüüd varbad, sõrmed, kõik need vahed, kohad, et just need, et ise ka, et hästi oluline, hästi palju saate teha oma südant lahti, nii et te lükkate neid vahesid lihtsalt nagu sõrmedega ja kõik seda nagu mõlemalt poolt lükkate lahti, et see on kõik meie süda, sellepärast joogas ka öeldakse, et kogu aeg, et sõrmed laiali, et kui sa lähed nagu mingisse positsiooni, et sa lükkad, et sa siia venitust, sest siit kaudu läheb nüüd signaal kõik südamesse. Minul ka kunagi esimene tugev südametrauma avanes niimoodi, keset joogatundi lõi megavalu. Lihtsalt niisugune tunne, nagu saan infarkti kohe nagu. Ja siis lõi kaela pingesse ja siis ma käisin 3 kuud umbes niimoodi. Ja ma siin taru, ma arvasin, et ma tõmbasin kaela, nikastasin ära, käisin kõik arstid läbi. 100 proovi tehti, testiti närve, kõik on korras. Ja siis lõpuks läksin siis ühe terapeudi juurde, kes aitas mul selle tunde, sest et vaata, kui see tunne hakkab tulema, siis see tunne tuleb niimoodi, et miks seda kõige rohkem tihti, juhtub ka see, et kui see hakkab tulema, siis paneb kohe luku uuesti peale, ja tõmbab veel suurema ploki peale. Aga see ongi see koht, millest ma rääkisin, see on nagu tuleb lihtsalt, su keha hakkab värisema, su emotsioonid hakkavad tulema, see tundub nii hirmutav alguses, et see pole ju mina, aga tegelikult sa oled sina, ja see tihti tekitab sellise kokkutõmme, et tegelikult need infarktid, mis tekivad inimestel, meestel ka eriti palju, vaata seda infarkti, vaatad, et vormis mehed, elujõus mehed 50 aastas saavad järjest praegu, 50-ndates infarktid tulevad. Miks? See on kõik see tunnete kogum, mis siia on tekitatud, jõusaal, liiga palju jõusaali tegemine, tegelikult on ka üks allasurumise vorm kehasse, et mitte tunda tundeid, et panna see samane nagu lihaskilp endale ilusti ümber ja meeste kehadega, ennem kui ta üldse midagi, ka ühtegi ebamugavat tunnet tundma saada, see ei ole nali nagu ka, et sa võtad nagu suruõhu haamri ja hakkad töristama keha lahti, sest see kilp on nii kõva, nagu päriselt lauaplaadid on kivikõvad kehad nagu.
sest see kilp on nii tugev ette ehitatud, enne kui ta midagigi tundma hakkab ja siis see äkk niuke ja see infarkti tunne ongi tegelikult ehmatus. Et sa mingist hetkest keha lihtsalt ei võta enam vastu tundeid, sa oled liiga palju juba siia pannud, keha ütleb, et aitab, ega keha on nii tark, et ta annab sulle märku erinevat pidi, kui sa oskad oma keha vaadelda, kuulda, siis sa saad aru, et siin on valus, siit on valus. Valu liigub kehas ka ringi niimoodi, et annab sulle kord siit abalu tagant, siis on puusas valu, siis pistab kõhus, siis on jalad krampis. See näitab ainult seda, palun tule kehasse. See on märgid, need on kogu aeg, krambid on ka märgid, et see kramp on see ehmatuse koht, et tegelikult sa hakkad emotsionaalselt tunnet tundma, aga keha ehmatab selle peale, siis tõmbad keha kokku. Nii et igal juhul, kui see nüüd hoiatan ette, et lihtsalt ka, et see hetk on vaja lihtsalt hästi pehmesse hingamisse tulla, hästi pehme enda vastu olla, aga mitte jumala eest ära põgeneda. Kui sa hakkad sellesse sisse hingama, sellesse valu kohta, mis tundub, et sa ei tohiks tegelikult siia hingata, sest siis raudselt jääb süda seisma. Tegelikult see on just see koht, kus sa peaksid pehmelt hingama. Siis sa hakkad avama oma keha, siis sa hakkad avama seda kohta, millesse sa oled kõik maha surunud ja siis hakkavad kõik su tervisehädad tervenema, sest see on selle tagajärg, et sa ei ole kuulanud ennast, sa ei ole kuulanud oma keha, sa ei ole väljendanud ennast, sa ei ole tundnud tundeid, nii et tundke tundeid, leidke endale hea inimene, kellega tegeleda ja tegelege nagu mõlemal tasandil, nii keha, mälu tasandil kui ka tunde tasandil, 2 erinevat asja ja 3. asi veel teadvustamine, oma teadvustamise muutmine, nagu märgake iga kord, kui teil mingi reaktsioon tuleb, tahaks reageerida, tahaks vastata, keegi ütleb, tahaks kommenteerida, tahaks öelda, et asjad on nii hoopis, ei naapidi, siis märgake kohe seda kohta, kui te seda tahate teha. Ja siis küsige endalt, kes seda tegelikult tahab teha praegu. Mis tunne minu sees seda tegelikult, mis selle inimese lauses või olemises või tegemises oli sellist, mis mind aktiveeris. Sest sind ei saa mitte miski aktiveerida, mis ei oleks sinus endas olemas. Sind aktiveerib ainult see, mis on sinus olemas. Ja kui sinus on viha, siis aktiveerub viha. Sinus on kurbus, siis aktiveerub kurbus. Miks need mehed ei taha kunagi nii kui naine hakkab rääkima, ma olen ise olnud selles mustris nagu. Nii kui naine hakkab nagu rääkima tõsistel teemadel, mis see mees teeb, viitsi rääkida suga. Ajad siin lolli loba. Eriti kui naine veel nutma hakkab, siis mees ütleb, jätta järgi, ära tee mulle seda. Miks? Sest tema enda tunne aktiveerub läbi selle, et ta näeb naist. Ja üsna tavaline, nagu, ma teen ju nüüd 3 aastat juba meeste ringe, nii et järgmine nüüd ongi, see on nii äge, et mehed on avanenud päriselt, nagu Eesti mehed on julgenud hakata tulema, kui algus tegelesid seal 5 mehega, 10 mehega, niimoodi, nüüd on 30 meest, korraga tuleb nagu siis laagrisse igasuguse valdkondades, tippjuhtidest, tavatöö, igasugused mehed. Ja seal nad julgevad oma tundeid väljendada, räägivad ja lubavad endal olla, sest ütlevadki, see on nii vabastav, et ma saan olla tegelikult mina ise, keegi ei mõista mind hukka. Ja teine asi ka, et nüüd järgmine nädal lõpp, kui te soovite ka keegi, et ma ei tea, kas kellegi ütleb Johan Urb, siuke mees, Tarmo Urbi poeg, et Hollywoodis on ju, nagu on siin pikal näitaja, nüüd teeb ka püramiid hingamist, et tema ja tema naise ja mina ja naine teeme koos ühe nagu siukse laagri Viljandis ka, et kus me nagu hästi palju teeme nagu praktikaid, kuidas kehasse tulla, kuidas kommunikeerida oma suhtes, et seal ei ole nagu see, et sa pead paarilisega tulema, vaid üldse, et õppida kas või ise igas tasandis, töötasandil, kodutasandil, lastega tasandil, kuidas kommunikeerida, nagu kuidas jääda tunnetega kontakti, aga samas saada ennast ära väljendada. See on ülioluline, üliäge koht. Ja nüüd miks ma selle naise pildi lasin panna, mis te arvate, kui vana ta on? 107. 107. See naine nüüd on, tema on, ja ta on päriselt olemas, kuna mina olen ka teinud tätoveeringud, mul on, kui te näete, just sarnane stiil on ju.
minu nagu tätoveerija palil oli siis tema õpilane. Ja see naine on lihtsalt, ma nägin hiljuti videot temast, kus üks mees, kes läkski Filipiinidel nagu mägedes, elab hästi kõrgel, kus on väike linn, seal ta elab ja teeb selle toksimisega tätoveeringuid. Ja vaadake, kui vaata, nüüd on nagu hea parim näide, et oli hiljuti Voogi esikaanel. Voog võttis ta oma esikaanele. Ja kui sa näed, et siis ei häiri see, et tal on tätoveeringud, et tal on nagu lihtsalt nagu ta riides ja ta ongi, te ei kujuta ette, kui ägedaid riideid ta kannab. Mõtle seal lihtsalt mingid sortsid jalas ja mis on kõige huvitavam, selles vanuses pidi mega ulakas olema. Ta lihtsalt paneb nagu seal tätoveerima, tulevad mehed ikka, noh, niisama siin passid ja teeme ka õhtul midagi või? No, niimoodi teeb nalja, aga tema sees on endiselt see vaba olemine, see rõõm, see kergus, mis ongi inimese tegelikult ilu ja tervise ja siukse ilusa olemuse tegelikult taga, et mida vabamaks sa enda sees saad, sest vabadus tuleb ainult sellest, et sa võtad iseennast vastu täielikult 100%, aktsepteerid kõiki oma tundeid, mis su sees on, sa lihtsalt ei põgene, või nad on olemas. Sa ütled, okei, ma saan aru, et saame sõbraks, on ju. Saame sõbraks selle vihaga, saame sõbraks selle kurbusega, selle häbiga, mis iganes, aga vaikselt hakkama ka seda lahti laskma, vaikselt hakkama sellest vabanema. Ja kui te ei ole lugenud, siis Pilgrimist ka, et saate seda raamatut. Tavaliselt on nii, et naised loovad kõigepealt ise läbi ja siis on meestele on kohustuslik programm ja öeldakse, et nüüd kas loed läbi või pakid kohvrid. Siis tavalistele saadetakse meestekale ka. Nii, meil on veel aega või küsimusteks või? Kuidas teile tundub? See on tavaliselt kursustel, eriti kui ma käin nagu, kus on välismaalt tulnud õpetajad, siis sellega tehakse nalja juba, et eestlastel ainuke riik, kus küsimusi ei ole. Nii väga hea. Aga aga vaata nüüd see, et kui mees tunneb, vaata kui huvitavalt see jada läheb nüüd, et ma olen õnnetu, et ma olen sulle teinud, mis tunne see on? Tema sees on ju, vaata, et ma olen õnnetu, see juba ütleb nii palju, ma olen tegelikult ju kurb. Kuidas ei ole? Kui tema, ma just ennem ütlesin, vaata, et inimene ei saa tunda tundeid, neid tundeid, mis ei ole tema omad. Ta ei tunneks, ta oleks, vaata, ja see ongi huvitav koht, kui sa enda sees lahendad ära, nüüd vaata, kuidas see energeetiline tunnete ligitõmbamine toimib. Kui kõik arvavad ka, et te juhuslikult leiate partnereid ja tegelikult ei ole nii. Ma olen nii palju sarnasust, kui hakkad inimesega vestlema, siis sa näedki, kuidas ma rääkisin, vaata vanemad, vanavanemad ja kõige huvitavam, mees on üsna sarnase eluteega, see, mis tal on lapsepõlves toimus, mis sinulgi on olnud. Üsna sarnane selline lapsepõlv on olnud ja see on jälle nagu või mingi kas ema või isapoolne muster on üsna sarnane. Ja kuidas energeetika toimib, vaata see on nüüd see, et tunne on energia ja tunne hoiab sinu energiat kinni, kui sa sellega ei tegele. Ja nüüd, kuidas see nagu see raadiosagedus töötab, et kui sinu sees on kurbus, siis sa tõmbad või siuke sügav, mida sa ei ole kurb mingil tasandil me oskame, aga see just sügav kurbus, et seal on ka hästi suur